Bekkín manibo, thík asé, córiyotor muhálefot óile zomar hotá guli mara foribo. Cámir hotá mana fore, thík asé. Mogor Allah mana goijjé de yián zodi cámi goittó, Rosule mana goijjé de yián zodi cámi goittó, ó maiya bandar zatol, etonot cámir hotá no mana foribo. Etonot har hotá mana foribo? Har hotá mana foribo? Allar hotá mana foribo. Allah dhoóñr né, nauzubillah, cámi dhoóñr? Har dhoóñr? Allah dhoóñr, cámi zaga cámi. Allah maiya de cámir hotá manibi, thík asé. Zin Allah maintó ín manibi de. Cámir hotá no manibi, zin Allah no maintó. Keén asé? Etolla yián zodi nosto ói giyé de, manúic ókkolor bóle gura córir nosto ói zagói, nosto ói zagói. ألا وهي القلب. Yián óilde kolob. Kolobor mazé bóle zor aiyé gunár duara. إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Allar Rosule formaidde, ettór mazé honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua ekkán zodi naformani guná goijjé de óile, guná yiánor zoriya bóle Allah ekkán kolob dan goijjé de, kolobor mazé ekkán gunár dag fore. Kolobor mazé zodi dag foijjé de óile, manúic íbar kolobe tuáñre balair torof rasta dahái no faribo. Andár ói zaibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, eilla kolobor mazé zodi zor aiccé de óile, ze honó sizor mazé zor aiyé de óile, mesal, luwar mazé zor aiccé de óile, zororé saf goríbar jinis asé, siz asé, bainna duanot loi zai fura di baijjá de zon saf. Endilla ar hodin luwar zor saf goré de hodin siz asé. Kolobor mazé zor aiccé de óile, kolobor zor inore saf goranor zaga óilde ki ói fare na? Abdullah bin Amr bin As radiyallahu ta'ala anhu formaidde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء ثقلا. Rosule formaidde, ze honó zororé saf goranor hodin ala táke, ostro táke. Kolobor mazé zodi zor aiccé de óile, kolob zodi ofobitro ói giyé de óile, kolob yiánoré zor saf goríbolla bainna duanot zaile no faribo. Luwa saf goré de zor in loi, siz in loi, dhorile guná zor no óibo. Allar nobi formaidde, musolmanor jomaat, hono zone gunár zor saf óibo hoi fare né? إن لكل شيء ثقلا، وإن ثقالة القلوب ذكر الله عز وجل. Ze zagar mazé Allar zikir goré, Kuranor hotá hoó, Hádisor hotá. Allah de Rosulor zikir gorí, ella zodi mojlisor mazé giyó de óile, Allar nobi formar de, mor ummotor jomaat ól, tuáñra ókkole zar aiccé de zalim bóle saf ói zaibo. Subhanallah. Ei hísabe aijja añára odot boói táki baade yó, góror bútore boói táki baade dui sair hái mari, azan fúnile añára mosjidot aái nomás fori no farir, kiyá? Haron añárar ontor kolob ziyán asé yían zora giyói, yían de asé búta ói giyói. Añárare nomásor torof aibólla cúzuk no de. Iman durbol ói giyói. Iman ká durbol óiye, guná goitté goitté ze zagar mazé iman táa foré, zaga yíanot iman asé de yían durbol, komzur ói giyói. Zar harone añára mosjidot aiyóre nomás fori no fari. E kolob inor zor zodi saf goitto mone hoó, Kuranor mojlisot aá foribo. Kuranor mojlisot aile aró ki laf? Allar nobi formar de, ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله تعالى فيه. Ó zogotor musolman báiyain ól, Allar nobi formar de, zon uggwá musolmanor maiyafuwa tuwa, ze zagar mazé Allar zikir goré, Kuran hádisor hotá, illa zagat zodi giyó de óile, ek nombor mazé Robbul Alamin nur banai de feresta, إلا حفتهم الملائكة. Sairó dhákottún bóle feresta aiyóre, boiyóre Kuranor hotá fúni, Kuranor hotá fúnte aiccé de unore fára de, alhamdulillah, ek nombor. Dui nombor mazé, وغشيتهم الرحمة. Matár uore bóle ekkán nuror sáya di táke, rahmotor, alhamdulillah. Tin nombor mazé formar de, ونزلت عليهم السكينة. Tin nombor mazé bóle Robbul Alamin Kuranor mojlisot aiccé de manúic unore Allar odin especial rahmot táke. Allar bóle especial rahmot. Kuranor mojlisot aiccé de manúic unore rahmot di mehmandari goré. Eçé ene no zaiba aile. Allar mehman zettór mazé boniba, sobse boro ufokar ziyán añárálla beci dorhar, yían óilde rahmot, subhanallah. Allar rahmot sára uggwá sekend basi tákon sombob no. Eilla rahmot, Allar nobi formar de, mor ummotor jomaat ól, tuáñra zodi Kuranor mojlisot giyó de óile, añí Allah Robbul Alamin tuáñrare añár especial rahmot loi mehmandari goijjum. Subhanallah. Allar rahmot beci dorhar. Ek Allar woli bóle mara giyé. Hozrot Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi galeban. Mara zonor fore ek muride cópnot deké de, cópnot deké de, fusár lodde, "Huzur, Óne duniyar maze beci Kuranor hédmot goríla. قال الله، قال الرسول beci foraila. Allaye ónolla somporko keén goijjé? Eto lamba de mor muhtaram buzurgo dosto, Bayezid Bustami bola dui murid Allar samne zottor maze házir goráiye. Allah áttu buzar de Bayezid Bustami duniyattún añáre ailá, aibá cómot ki loi ailá zai? Aibár cómot ki loi aiccós? Bayezid Bustami rahmatullah alaihi bout boro Allar woli. Ibá hoódde ki deháitam? Nomaz búlot fari, ruzar maze riya táit fari. Eén báfi óre bóle hoódde Allah, tor hañsé kissú aní no fari. Ekkán ciz asé, yián óilde touhid. توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، ایسا نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Touhid loi aiccé Allah. Allah de touhid loi aiccé de. Moro Bayezid Bustami, اذكر ليلة اللبن. Dudor rait ekká yad gossé. Hozrot Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi bóle din dud di bát háiye, fet sinsinaiye, fet koñraiye hoóde. Háiye hoóde fet koñraiye hoóde. Eto maze Rabbul Alamin yián rekod gorí félaiye. Allah bóle, dui Bayezid Bustami, touhid loi aiccós bóli ar touhide dude fet koñrai fare. Tui dude fet koñrai hoiyós. Tor amol ekkán de kobul no, bekkín bekar ói giyói, bekar ói giyói. Mogor tor ekkán amol añáttu fosón aiccé. Uggwá bóle bilai sóore, cítkale hombolor bútore zaga dil de, yiánore fosón gorí jonnotot dan goijjé, alhamdulillah. Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, Allar rahámot sára añára uggwá kodom maronnan sombob no. Añára beggún rahámotor muhtaj. Ei rahámotor gaththí faibálla zodi mone hoó, Kuranor mojlisor maze aá foribó. Kuranor mojlisor maze aile Allar Rosule formadde, Allar rahámot di mehmandari goribo, alhamdulillah. Sair lombor maze sobse boro faida, وذكرهم الله فيمن عنده. Allah Rabbul Alamine Kuranor mojlisot aiccé de manúic ókkol bóle ezzon ezzon nam dóri dóri ferestare sákki banai Allah zibonor somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile Kuranor mojlisot aile laf no guná ari ze Allah beggúnore somor kurbani di e Kuranor mojlisor maze aibálla toufik dan gorouk. Aijja alhamdulillah, yián ekkán Kuranor mojlis, hás gorí uggwá fua, gura fua zibá aijjó balek eddo no, eilla uggwá bessúra bacca. Alhamdulillah, añár bái háfez sáb tará mehénnot gorí uggwá fua háfez banai de, ze fuar fora eilla cúndor de, dil thánda ói giyé añáttu kerat fúni, alhamdulillah. E háfeze Kuran inor hoto dam. Kuranore somman dile, Kuranore kodor goille, Allah Rabbul Alamin zirottún bóle híru banai de, alhamdulillah. Kiyóre kodor goillé ze? Kuranore zodi kodor goródde óile, somman dedde óile, Allah manúic ólore zirottún híru banai diyé. Mokkar zominor mazé zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran Córif nazil óiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fuañitta nomazor cómot Kuran telawot goríto, ducmon ókkole foijjonto Kuranor hotá fúnibálla luwai luwai zaito, alhamdulillah. Din bodin zettót mazé Kuranor uore iman ana, Rosulor uore iman ana bari zargói, Mokkar boro boro neta, tarár netagiri no solibo de yián buzí fari, Mokkar mazé uggwá mojlis goijjé, mojlisor mazé dú Mokkar juwan ókkol, tuáñrar bútore honnúa asó, ziba Muhammador holla aní dibálla, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zodi holla aní di faro, Mokkar zominor mazé sobse boro dami jinis óilde lal uth. Abu Jahal Utba tará elan gorí diyé de, ó Mokkar zominor juwan ókkol, tuáñra zodi Muhammador holla aní di faro, Mokkar zominor basa basa 100 uth diyum, 100 uth diyum. Hodún bóle ze? Ekku mattor tuáñ gorí zaibo de. Honikka sahas no goró bazi. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor holla aníballa zettót mazé honikka toiyar no. Etar mazé mor muhtaram buzurg dustó, holla tuáñra bóle toiyar dahái fariyum. Holla tuáñra etto di badur. Holla tuáñra fariyum bóle ói. Allar nobire holla loibálla toiyar óiye, nauzubillah. Loiyé de, wada goijjé de, óite bóle gaar mazé haf cúri ki, dhor dhor lar. Ratiya honikka hoi no faro, bút hanat goillé. Bút ólor bútore sobse boro bút óilde Lat odde Uzza. Lat odde ki ze? Uzza. Lat odde Uzzar hañsé za de, Lat odde Uzza. Muhammador holla num bóli añí selis dóijjiya. Mogor añáttu beci dhor lar, tuáñrar kahalat goríba. Tuáñrattu honodin modot no sai, aziya modot sai, kená gorí ki goijjó? Modot goijjó. Ó musolmanor jomaat ól, eto mazé mor muhtaram buzurg dustó, ze bútottu fana saibár lagiya, bútottu no gelo de, mor joldi no goris, duadi no goris. Ze Muhammador holla loibár lagiyos, ze Muhammador holla loibár toiyar óiyos, e Muhammade tuáñre zirottún híru banaibálla, fottí din fuañitta tahajjudor nomazot Allattú dua gorir. Ó Rabbul Alamin, Islam dormo zodi duniyar mazé félai de mane, Mokkar mazé dua Umar asé, uggwá Hattabor fua Umar, ar uggwá asé Abu Jahal, Abul Hakam, Allah, tottú zibare muhabbot loi ibare tui hedayot de. Ó Umar, Muhammador naib banaibálla tolla dua gorir. E Muhammador holla loibálla joldi no goris, joldi no goris. Hone maitté de? Búte, búte mati fare né? Mata diba hon? قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی. مرده را تو جا نبخشی، زنده را بجا کنی. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umaror ekka ekka nicáni dórer. Tarfore zettót mazé wada goijjé, corom faibo buli, beinna óire thík dui jorot mazé toluwar gán loiyóre bóle bair ói Rosulore tuwar. Hozorot Naim bin Abdullah rodiyallahu taala anhu namor uggwá sahabi, ibá Umaror lot fai, yar age elan gorí diyé de Mokka mazé uthí giyói. Umare Muhammador holla loibo. Ke hoó? Eilla uggwá beça duniyar mazé hono maye biyaiye né? Añárar nobir holla loibo de asé né ze? Mokkar zominor mazé uggwá bóle polwan accíl, boli, boli. Ki ze? Boli, boli dóre de, boli kéla, boli accíl. Itar nam Rukana. Ki nam ze? Namati Rukana. Allar Rosul bóle guna bañáni zargói, Rukana sóol sarar. Rukana Rosulore singel dekí, Rukana bóle, "Dú Muhammad, come here." Edike asó, hoiyé de, ekká aiccé. Tui bóle nobi? Hoó de. Tái nobi óile kene de? Añára boli dóra óibo. Añára ki dóra óibo? Íte boli dóri zan de, íte Allah bahaduri gorer de. Añára boli dóra óibo, dóijjum hoótte. Ehón dóille faribi. Rosul hoódde, eçé dóille no faribo. Tui zitile no dekibo, añí zitile maincé no debo. Ei hísabe maincé deke de eilla zagar mazé boli dóra foribo. Hoódde thík asé, aidda ailla. Rukana elan gorí diye, "Ó Abu Jahal, Utba, Cóiba, Ubaiya bin Holof, Muhammad ore dóra foribo. Muhammad añár loi solí de zodi, Muhammad zodi bóle boli dóri añí no fare, Muhammad e hoódde hotá ín zibonot no hoibo." Allaye wada goijjé. Ei hísabe aijjó to Mokkar zominor mazé añáre félai faijjé de enton uggwá morotfua nai, Muhammade no faribo. Tuáñra no dhoraiyó. Mor muhtaram buzurg dustó, manúic ókkol beggún kúci goríbolla, boli kéla saibolla beggún marat asé. Etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Rukana bóle gaar mazé etor mazé hosuwar kúli félai birbi zai. Ó fokore fokore logi hono. Ítara mabude Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, tuñí tuáñr Húdattún modot só. Hotá buzíyo. Añí añár Húda ókkolottún modot sai goi, nauzubillah. Húda uggwá no hoó, Húda ókkolottún. Uggwá gorí no faredde. Allar nobi formadde, Rukana, añár Húda añár fúañti asé, wallahu ma'akum. Añár Húda añár fúañti asé, modot sá no goríbo, saiya. Saiye, ite, saiba de ready ne, ready. One, two, three buli hoi. Ettór mazé ucúl matá diye. Allar nobi sábabik tiyari. Rukana Rosulor keñsa dóri. Rosulore eéngori felaito saádde lari no fare, subhanallah. Rosul ítar hálot sai uggwá fitkar maijjé ar daf gorí hódda gorgá felaban felai. Allar nobi formadde, Rukana, tor fit hoçé sai? Tor fit hoçé? Hóde baró no bái. Ebar bóle ki no bade? Manúic sózon asé de gúca foóila uggwá háiye né, uggwá massé. Foóila háiye diba loi de sút no. Yá loi de asar uggwá háiye diba loi sút no. Hoódde no fai, abbar dóro. Allar Rosule abbar dóri ar uggwá diya sar. Sinar maze boi buzalla dur kana. Tor uth hoçé asé re bar. Rukana bole dubar Muhammad. Ar hudar lainor mikká diye dóro, lain siri giyé goi, Bluetooth siri giyé, zuan siri giyé, abbar ekká ciyar di bole, itar hudar muúntu loi, nauzubillah, abbar fuza gorílo. Cross, lain cross ói giyé de, abbar ki der de, zuan gorer de, hotá buzí faijjó? Mobailor maze Hóde yá wefar lain siri giyé. Abar kut mari no de na? Yá yó kut diyóre lain de de. Bout hon bade abar diyóre dap gori felai. Allar nobi formar, "Dur kana, tor dóilla kuti kuti rukana aiyó, Muhammadore felai no faribi." Subhanallah. Eilla beça duniyait asé na? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu yó bodi uggwá diye sobob. Tarfore zettót maze zargói, Nuaim bin Abdullah fusár de, Umar, hoçé zargói? Átor maze toloyar loi thík dóijja hoçé zargói? Umar hoór de, hono tore no hoós, lamba matibi, baijja mari félaibo. Hoó kiyá? Muhammad uggwá Abdullar fua Muhammad. Íte maiya hotá cúru goijjé, nauzubillah. Bámma dóillar maze juda ói zargói, fua loi baf loi sila ói zargói, cami istiri sila ói zargói. Muhammador hoilla loi hoilla dóille de, nauzubillah. Hozorot Nuaim bin Abdullah hoór de, fua loi de na. Muhammador hoilla de loibi de no faribi de no faribi. Ó Umar, Muhammador kolma tor górot foijjonto foóñsi giyé goi. Subhanallah. Hoó de, ken añár górot foóñse? Tor górot foóñse mani ki hoór faron de? Tor boin Fatema loi, tor boinor zamai Zaid bin Arab, ítara duizone Muhammador uore iman ani félaiye, iman ani félaiye. Ói ki? Ó mare, aite aite age ítara loi. En hoi, suan firai diye de ekká. Boinor zamai de góror ekká. Zaiyóre saá de góror bútore Kuran telawot gorér. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن. E sura Toha ibá telawot gorér de yián Hozorot Umaror demagot foóñsonor fuañti fuañti Kuran ibá illa uggwá muassor kitab de. Kurane bóle Hozorot Umaror kufurore wac gorí hedayotor fokas nur asé de ibá ontorot dhúkai diye. Fúnonor sáte sáte Kuranor nicá dóri félaiye, guccár justa óiye, ragor matár maze lati mari doroza kúli, góror bútore boinor de boinor zamai, Kuran no asé ibá zibá zibá théngor tole boaiyóre, Umare fusár de, boin, fúnni Islam dormo kobul goijjós? Foijjó de kitab ibá bair goille gór, noóile osubida óibo. Boine hoór de, noó, golfo gorí de. Fattora zila hoós, fiça aijjó no di, diyum de, de. En en goitte goitte boinor de boinor zamaire mari, ettór maze loiya só gorí félaiye. Boine bóle, ettór maze de Umar, tui ze Hottabor fua, añí Hottabor maiya, tottú zeén mone hoó gorí faribi, لا إله إلا الله محمد رسول الله. توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Boro sina lagai de Umar, foijjé de kolma ibá firai no diyum. Etor mazé Umar de, ar eto beci de, ragor matát ki hoi, hoi no fari. Allar waste maf gorí di fela. Foijjé de ba hanot aiyór fati fati beci gom lage. Ella ekkán modú asé buli hoi, iín to duniyar hono maincór hotá no. Ó boin, añáre foijjé de ekka dahá zana buli zettót mazé request gorílo, ettót mazé bóle de, إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Hozorot Umar bóle de bái, ibá duniyar sadaron kitab no. Ibá Kuran hoó de ibá en uggwá Kuran, zibáre nafak obostát fori no fare, no fare, dóri no fare. Subhanallah. Tottú zodi Kuran ibá saito mone hoó, ek nombor mazé fobitro fak ówa foribo, kufuri dormo bad di, Islam dormo kobul gorí fak ói Kuran sówa foribo. تنزيل من رب العالمين. Ibá duniyar hono maincé fathaiye de no. Ibá óilde Allar torfóttun nazil goijjé de Kuran. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Umaror zetót Kuranor nicáye dórir, dóitte, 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 Umar bóle mojbur ói gusól gorí, kalma fori, ettór mazé cúrat telawot gorí fúnaiye. Hozorot Umar de, ettór mazé beci lagai Muhammador dorbarot loi za, Allar nobir dorbaror mazé loi giyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Darul Arqam óiye gunar bútore ekkán gór bani fara diyóre noiya musolman óiye de tarare Kuran cíkara. Fara táikke de tará Umarore dekí dúri Rosulor hañsé permission lage. Ya Rosulallah, zolla tuáñr toluwar loi aiyér, one añáráre kaman do, aibar age añára hótom gorí faribá. Allar nobi dú fara daral, tuáñra zaga gorí do, Umar aiyér bóli, rasta zettór mazé kúli diyé, Umar Rosul loi, Rosul Rosul loi dhakka aiyér, Allar nobi dú Umar, ar hoto din Allar Rosulor waste dibi, Allar waste kalma fori wala zanaya. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Umar dú Rosul, aiccí de holla de bolla, Kurane añáre holla gola diye, deri no goijjó kalma forai musolman bana bolla. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hozorot Umar kalma foijjé ar sáhabi ókkol kúci óiye ar. Ettór mazé Jibrail Amin dú nobi, Umar bóle zeilla kúci óiye, yáttun bare dabal asman ala kúci óiye, subhanallah. Tóile Umar rodiyallahu taala anhu Kuranor somman faiyóre, Kuranor nica dóri, Kurane Hozorot Umarore zirottún hiro dur banai diye. Allar nobi formaiyé, "لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه." Rosule hoódde, añár baade zodi ar uggwá nobi aibar duniyar maze táito, Allah ibá Umarore nobi banaito, subhanallah. Zibá musolmanor dui lomboror holifa, Hozorot Umar hoódde ibá hottór Umar ói fare né? Allar nobi cóbe Meraj giyé de thaimot, jonnotot berai, jahannamot berai, jonnotor maze berai berai de thaimot, Jonnotor mazé bóle notún modelor, ekkán bóle notún jonnot dehá zar, beci cúndor. Allar nobi zaito sar, Jibrail hoódde, "Nobi, ze jonnotor mazé zaito sar, yián hár hoór né?" Hoódde, "Yián hár?" "Tuáñr ummot Umaror." Allar nobi Umaror hoódor fúnonor báti báti zaibolla mone hoilé no zai aiyé. Umarore hoódde, "Umar, añí cóbe Meraj gelam de re, Abu Bakkoror gán no dekí, Alir gán no dekí. Mogor Umar to jonnot añí suke sai aiccí." Subhanallah. Mogor bútore goli no fare, tor gairotor hotá monot uiththé de. Hozorot Umar bóle zar zar hañder, "Ya Rosulallah, duniyar manúic beggúnore gairot dahái, ónore añí gairot dahaitam né, óne sai ken no aila, sai ken no aila?" Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umarore kufirittún eto boro mortoba foijjonto foóñsai diyé de ekmatro Kuran, subhanallah. Ki ze? Kurane ki? Kuran. Ar ze eilla Kuran iba, ze Kuran Rabbul Alamin hefazot goribo feresta dino. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah formaidde, "Nobi, añí tuáñre ze Kuran nazil goijjí, Kuran ibare añí niccoi hefazot gorim, hefazot gorim." Asmanottú kitab fathaiye de 104 gua, hoó asé? Tourat ibare hoó de Kitabullah. Kitabullah mani lekí fathaiye de. Ki gorí? Ene totta ekkán di fathaiye de. Ar uggwá Injil, ibare hoó de Kitabullah, lekíyore fathaiye Jibrailor áte. Ar uggwá Zobur, ibare ki? Kitabullah, lekí ki goijjé de? Fathaiye de. Kuran iba Kitabullah no, Kalamullah. Allar voice, Allar hotá. Kalamullah mani ki? Allar hotá. أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن پاک خداست. أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن پاک خداست. Kuranore Rabbul Alamin hoddúr mortoba diye hoóile, Injilore hefazot goríbar daitto Allah no lo, Zoburore hefazot goríbar daitto Allah no lo, Touratore hefazot goríbar daitto Allah no lo de tolla. Koumottu zeén mone hoó, Tourat mazé haçiyóre, goitté hoiyé de yián no goró bóli hoi, no goitté hoiyé de yián goró bóli hoi, Tourat, Zobur, Injil inore sodor bodor gorí félaiye. Kiyá, inor zimma hone no lo de? Allah no lo de. Mogor musolman jomaat, Allah Rabbul Alamin asmanottú 104 gua kitab nazil goijjé de, er bútore beggúnor hékkunor maille maille Kuran, subhanallah. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formaidde, zogotor musolman ól, Touratore hefazot goríbar zimma añí no lo de, Tourat, Zobur, Injilor hefazotor zimma Allah no lo de tolla. Duniyar naforman ókkole dhoilla bodhoilla gorí félaiye. Mogor iba en Kuran, zibare añí Rabbul Alamin hefazot goijjum. Ó zogotor musolman bái ókkol, Allah Kuranore hefazot goríbar asmanottú feresta fathai no, jinnat ókkol fathai no. Allah gura gura hafez fuainor maiddome Allah bóle Kuranore hefazot goríbo de yiánor daitto loiye, subhanallah. Hafezor Kuran. Hafezor Kuran ún zodi duniyattú zedún asé, ún beggún tuwai tuwai loi zodi fura di félaileyo, Kuran azai faribo né? Ibar nam ki nam de, futu ibar nam? Yasin Juhare ze cóbina nai, Itattú Kuran Córif no laibo. Yuhud Nasara beggún zodi Kuran Córif hafezor gún fura diba lage de óile, Yasin Juhar cúru óite loi céc foijjonto forile, kolbottú Kuran zai faribo né zai? Faribo né zai? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن و پاک خداست. E Kuran forer dam hoddúr ói fare né? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, إن في الجنة لواديا يقال له طوبى. Jonnotor maze ekkán bole cóor asé, ziyánor nam Tuba. وخلق الله من مرجان. Ze jonnotore banaiye de cóorore, morjan fattór diyóre, cóor yíanor maze bole 70,000 geit asé, ekkán geitor maze bole 70,000 feresta. وذلك لحافظ القرآن. Yián banaiye de halla? Háfeze Kuran Allah, Allah Rabbul Alamin ze gura gura fuain ól háfez ór, Allah bole kiyamotor maçor maze zole óibo. Ó Yasin Juhar, duniyar maze hoctó gorí Kuran foijjé de tolla, اقرأ وارتق. Zeilla niki háfez sábore háfezor, háfezor sób, sób Allah zeilla niki cúndor gorí telawot goríli, inor bodola añí diyum buli hoi, Yasin Juharottú Allah face to face Kuran foribo. Eçé háfez sábe fúinne de, jonnotor maze hone foribo? Hone? Allaye, hone ze? Allah foribo de, yiánor bodola Allah bole gift dibo ya. Ki dibo? اقرأ وارتق. Allah bole, háfez Yasin Juhar, háfez sábore zeilla fúnaiyos, añí Allah bor háfez sáb, añí fúna buli, e ayat zettót maze fúnibo, Allah Rabbul Alamin e ayator bodolat buli jonnotor morjan fattór loi banaiye de, hírar de juhar loi, duniyar fosai loi banaiye de no, illa kimoti fattór loi banaiye de, ekkán bole jonnotor bilding dan goribo, subhanallah. Uggwá ayat forile, howa foille, uggwá foille ek tala dibo de, hodún uzur yián, hoddúr uzur. ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman loi zomin loi zeddúr, háfez Yasin Juhar, aró zedún bair óibo, aró zedún bair óibo, ítara zodi amol goródde óile, e ayator bodolat Allah duniyar de asmanor eddúr eddúr 6664 tala Allah háfez Yasin Juharor namor maze rejistar gorí dibo. Mor muhtaram buzurg dustó, hín ki loi uçíbo uzur? Eddúr uçíbo né? Lif dikká né? Mamu, lif dikká né? Hoçé? Hoksabazar dikká. One dikká né? Lif asé, duniyar lif hodin hóraf ói zagói, Allar kuduroti lif honodin hóraf no óibo. Keén asé? Lif no deké de ítara buzí táke hoctó. Í mole hoór eri, uiththé uiththé théngor giris no foribo né? Keén asé? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla háfeze Kuran ól ekkán dam asé né, beci dam asé? Keén asé? Hodé uzur, añárálla kessú nái né ki? Bafe lebari gorí, mula besi, endilla mokka mula besi, hóros diyé de, kurutalo diyé de, inor dam nái. Allar nobir modde asé, من قرأ القرآن. Ó duniyar manúic ól, Allar nobir modde ze musolmanor maiyafua morotfua Kuran telawot goribo, ki goribo? Háfez Yasin Juhar zettót maze Kuran telawot goribo, وعمل بما فيه, Kuran telawot goille no óibo, cúde háfez óile no óibo, Kuran Mozid amol goríbo, subhanallah. Ek nombor amol gora, ki gora? Yá háfez óiyore bedat ham udin gore. Añár górot dhake háfez goiyé de dui sair din foijjonto midiling baiye, aziya hawal ne kawal hoiyore goiya duwa loi zai, eskai dine din bor thiañ tule de. Dada kana der, nana kana der, sazi kana der. Ín Kuranot asé né? Mela gorot de né? Hé? Sodori bebsa goille de, fua uggwá háfez goríyore de asé, kawalani sazittú magor, sazattú magor, ferikan no kúle re no hoi garo. Ítara deri beriyani keinor fol. Mor muhtaram buzurg dosto, illa zodi duniyar maze Kurane mana goijjé de gora dóile, Kurane zodde faida dibo, jahannamot loi zaibo. Hoçé nibo ze? Jahannamot loi zaibo de. Etolla mor muhtaram buzurg dosto, Allah Rasul modde man qara'al Quran, zara duniyar maze Kuran Corif fori hefzo gorílo, wa amila bima fihi, Kurane zin goitto in gorílo, Kurane saitto in sari, Kuran mazin amol gorílo, ulbisa walidahu, ó háfez Yasin zar ma de baf, Allar nobi formadde, Robbul Alamin hácoror moidanot kuthi kuthi lokkho lokkho manúic ókkolor muúntu Allah nize baze dhak dibo, ó kemanor háfez Yasin zar baf falana, háfez Yasin zar ma falana hotó, hoçé asós buli Allah dhaki monchor maze tulibo. Stage-or maze tulibo. Hoçé ze? Stage-or maze tuli Allar samne táibo. Ulbisa walidahu tajan yawmal qiyamah. Allah Robbul Alamin háfez Yasin zar bafor matár maze uggwá, háfez Yasin zar mar matár maze uggwá, Allah bole izzotor taj matát diyabo, zaw'uhu ahsanu min zaw'ish shamsi fi buyutid dunya. En cúndor óibo de bole taj ibá, bel zilla cúndor, yáttun baré kuthi gun cúndor óibo, subhanallah. Bel ekka ekka cúndor no beci cúndor? Keén hoó ze? Belottú aró cúndor, belor dóilla cúndor no. Belottún baré cúndor uggwá matár mukut taj. Háfez Yasin Joharor bafor matát, Háfez Yasin Joharor mar matát, aró illa zedún háfezor bafor de ma boinni, ítarar matár maze di Allah bole somman zanaibo, subhanallah. Tóile baf mare dun de dóile, Háfez Yasin Johar zodi Kuran Mozid amol goijje dóile, Allar nobi formadde, "Fama zannukum billazi amila bima fihi." Ó Háfez Yasin Johar, forai dibare din de dóile, foijje dibare hodin dibo de, bighairi hisab. Hisab sára dibo de. Allah, etolla mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor maze Kuran Mozid amol gora foribo, Kurane mana goijje de inottún basa foribo. Ó musolmanor jomaat, fua uggwá háfez sunnot dila thík asé, tuáñr juzot tái Kuranor muhálaf no goijjó, Kuranor zodi muhálaf goró dóile, Allah raikké de neamotottún mahrum ói zaiba goi. Háfez baf maye hoibo, Allah, añí to uggwá awam manúic, añí nomaz sanz cúddo gorí fori no zani. Ó Allah, eto boro somman yián añáre kiyólla goró? Allah hoibo de, Háfez Yasin Joharor baf, añí ene no, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Añí Robbul Alamin Kuranore hefazot goijjum buli hoiyé de. Añí Allah duniyar maze zaiyóre feresta fathai no. E gura gura masum ókkol tái Kuranore hefazot goijjum de yiánor garanti dilam. Aijja uggwá fua duniyar digri hásil no gorai, lawyer no banai, injiniyar no banai, mastar digri hásil no gorai, Kuranor digri hásil gorai de tolla añí Allah somman dilam de, subhanallah. Kuranor dam ekka ekka asé né beci asé? Ekko, garbo bazi. Ekka ekka asé né beci asé? Sasa, jeça, dada, dadi, nana, nani, tará guccá ói giyé, yawa. Hoó huzur, ar Allah nai né ki? Asé. عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, من قرأ القرآن, zará Kuran Córif foribo, فاستظهره, Kuranore fori hefzo goribo, yáni hefzo goronor baade Kuran buzé de giyan elom no foribo. Ekkán hás gorí fuain tak tak bosór. Añára waz gorí de hoibar de, tuáñttu waz gorí gele de, foga buzé de, tuáñttu gele de, foga buzé de. Ek mac tiya waz fora soler de geza, fuain ki óiye de? Hafez óiye de, thík asé. Mogor hafez fuain, dera hafezor hono mullo nai. Onorar ziba hafez, ziba gaga hafez no. Iba hakkani rabbani alem óiye de, Allah mortaba ola banaiye. Kuranor zodi mortaba hásil goitto mone, rui rui dera hafez no óibo, فاستظهره. Kuran buzedde elom fora foribo. Kuran yá to mukiyadi goijjé de, mukiyadi gorí baade Kuran mane ki hoiyé de, nomazor hotá hoçé hoiyé de, nas gan haram de yián hoçé hoiyé de, sudor hotá hon ayatot hoiyé de, Kuran buzedde elom fora foribo. Otoba Rabbul Alamin ze elom mane foribolla Kuran buzite ze elom lage, elom ín zodi foijjé de óile, فأحل حلاله. Kuranor maze haram gorí diyé de ín kuthí diya ók, ínor ikká át no tano de óile, Kurane mana goijjé de ínottún bacó de óile, Allah Rabbul Alamin, أدخله الله الجنة. Allah bole bela hisab, hafezore zettót mare jonnotor fóisala dibo, jonnotor certificate dibo. Hafez sábe hoibo de, Allah, jonnotot diba thík asé, gaga jonnotot no zaiyum. Allah hoibo de kiyá? Ó Allah, añí fonná gorí bosót ar zara añáre uggwá jubba din, añí fonná gorí bosót ar zodi din, waz fúniyóre añáre zara safaiya fatiya din, añáre jubba din, hóros din. Allah, añár bafdada giyé goi, bubu giyé, dulabái giyé, afa giyé. Allah, añár ustit ar zor dahán zar jonnotor atarot. Allah, beggúnore dahá zar de jahannamor atarot. Allah, ítarar zodi jonnot di no faros, añí gaga hafezor jonnotot no zaiyum. Bolo, tará waz goijjé, tará fúañti ruzar jummo óil. Ó Allah, gaga no zaiyum, gaga no zaiyum. Ítarare zoton jonnotot no dos, añí jonnotot no zaiyum buli hoibo. Allah bole de, Hafez Yasin Juar, tui hoibi de no, añí hoi fari de tolla. Tor guna ucitun 10 jahannam wajib óiye de, illa 10 zonolla sufaris gor, Allar hañse sufaris gora mattor. Allah bole jahannam wajib óiye de, mrittudondo, fáñsir asami, illa dase fáñsir rai óiye de, illa bole 10 jahannamire Hafez Yasin Juar danda gottú, banda gottú loi, gurar uore suwar ói, فردوس معلی میں مقام اپنا بنایا، جس اس کے اولاد ہوئی حافظ قرآن۔ Ó musolman jamaat, ze fuainde bóle nizor ma bafe fuainde háfez banaibó, ei mare Rabbul Alamin háfezor usila loi Allah jonnotor girós banaibó, subhanallah. Eilla uggwá Kuranor mahfil, eilla uggwá háfez sáb, aziya háfezore Allar cúkuriya táiwa sóra diyé de. Ó zogotor musolman báiyain ól, uggwá háfezor hoto dam hoi faro né? Uggwá kitab asé de, kitabor maze lekké de bóle uggwá moulovi sáb beci bare, cúkkurbar raite deriya, nette ecár baade, nette de Waze Benozir hoiyóre uggwá kitab asé de lekké de. Ratiya gúm giyóre cópnot deké de, cáda jubba di, fori matát di, manúic uggwá aiyé bóle, "Moulovi sáb, dhake de, moulovi sáb, aziya engori behóbore gúm kasor, uçó na," bóli hoi. Moulovi sáb bóle, "Seton gorí diye, iyót to gúmot deké de, seton gúmot óiye de, direct seton óiye de no." Eto mare mane hoito ham buzurg dosto. Moulovi sáb bóle, "Rizat de, montu uggwá cúndor bagan, bagan mane faki óle kizimizi gorer, ful ól de asé, engori de asé, lollorar." Moulovi sáb bóle, "Goto gorí zat de ekkán cúndor hát, hátor bóle duda gottún dua hure Madina, kúb cúndor, beautiful dua maiya dua. Eilla bóle cúndor honodin no deké. Ezzon raitor maze uggwá Rahikum Makhtum, intak uggwá jus loiyóre tiyari, subhanallah. Ar ekkán maze ar uggwá, ekkán bóle bisón loi tiyari, ar ezzon raitor jus loi tiyari dekílo. Ibá taajjub ói giyé, ki mamala? Ar hoddúr sai sai de, rastar eçé hoddúr, eçé hoddúr na. Cúndor cúndor maiyafuain sazi gorí, átor maze fura sóra loi cér gorer. منتظر گشت نزیستم سوی تو، آمده باری نمایم روی تو. منتظر گشت نزیستم سوی تو، آمده باری نمایم روی تو. Hare de asé welcome gorer fán gorí gorí, maiyafuain dura hottún cér gorí gorí, átor maze fura sóra loi intezar gorer. Allar wali ibá moulovi sáb dekí taajjub ói giyé, taajjub ói baade bek ói zettór maze aijja goi, uggwá bóle cáda jubba gat diya goi, matá diya lari dóri, bura manúic montu rat failo. Ibá to bóle, "Ó dadaji, obosta dekilam de ki, etor maze dó folana, ze ekkán hát dekí, yián hát no, ibá uggwá hóbor, subhanallah." Ki bóle ze? Hóbor. Ibár dura hottú ze dura maiyafuwa dahá zar, uñl di ibár hát, ze maiyafuwa de asé, dura hottú asé, istekbal gorí Allah tiyari, ki hoi faro né? Uñl hode hure gilman, ki bóle ze? Hure gilman, جنت و دوزخ کے یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ حور غلماں جتنا نعمت ہے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Ibá fusár lodde, ibá hóbor óile hár hóbor, ibá ki montiri sábor hóbor, naki presidentor hóbor, naki de asé daktor sábor hóbor? Allar wali juab de, "Ó folana, ibá sadaron manúcor hóbor no, ibá uggwá háfeze Kuranor hóbor." Subhanallah. Ze dua maiyafuwa dahá zar ibár hát, ei jonnotor hurun háfez sábore barai loibolla, Kuranor barai loibolla, hóbor sábor toiyar óiye de, subhanallah. Ó musolman jamaat, e Kuranor ekka ekka dam asé né beci dam asé? Keén asé? Etolla zara Kuranore hefzo gorer, ítarare somman goriba, ítarare kodor goriba, ítarare izzot goriba. Allah Rabbul Alamin ayat dóri Kuranor mabaf, hafezor mabaf banaibo. Etolla Yahudun asé de guta maritto sar de, fisé fore de, hafezor fisé, molor fisé fore de, haramor zibonot itarattu hafezor de Kuran bair no óibo, itarattu sontras bair óibo de, itarattu gunda sonta bair óibo de. Etolla sabdan, honodin Kuran walare fisá no goriba. Allah beggúnore Kuran walare muhabbot goribolla toufik dan gorouk. E Kuran ibá hácoror moidanot zaile házot óibo. Ken házot? Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam fórmade, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hácoror moidanor maze bafe fuar hóbor no loibo, fuainde bafar hóbor no loibo, bondú bondúr forisoy no dibo, bibi zamair forisoy no dibo, zamaiye bibir forisoy no dibo. Honikka honikkar hóbor no loibo, kiyó kiyór no hodin hoçé, hácoror moidanot hoçé, hácoror moidanot. Cúddo zormodata ma, ma no kuwalaibo, baf, baf no kuwalaibo de moidane hácorot. Boro boro tara buzurg dosto, cúde tara no. Manúic ókkol zettót mane hácoror moidanot bazi zaiboi. Manúic ókkol bole dol bañdí bañdí Babul Adam aláihis salam Abul Bacóror hañsé zaibo. Har hañsé ze? Abul Bacór, Abul Bacór hon na? Abul Bacór no asé na? Abul Bacór no asé na? Abul Bacór de Adam aláihis salam nam. Hon na? Adam aláihis salam hañsé zaibo. Adam aláihis salam hañsé zaibo, Adam. Añára jahannamor ocanti, moidane hácoror ocanti sói no farir, óne Allah sufaris goró. Adam aláihis salam hoibo de, añáttu kes ekkán asé, ki asé bole? Adam aláihis salam ttu kes asé de, yián ki? ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allah añáre jonnotor maze zaibolla, háibolla, loibolla, agagura guribolla hoilé, mogor uggwá gasor dháke no zaito mana goijjil, cóitanor fandit fori basi no fari gilam de tolla, kes yián aziya, yián mokoddima solibo aziya. Aró zano tuáñra de beggún Nuh hañsé zo, Nuh aláihis salam hañsé zaibo, Nuh aláihis salam hoibo de añí no faijjum, tuáñra Ibrahimor hañsé zo, Ibrahime Musare kethíli dibo, Musa Isare kethíli dibo, ekmatro uggwá manúic théli no di sufaris goribo, uska naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. والنبي يوم رحمت لك تنال مراد غريب كبر لا نال. Allar Rosul zettót maze makame Mahámudot zaiyóre Allar hañsé sufaris goribo, Allah dhak dibo, "وامتازوا اليوم أيها المجرمون." Gomor de hóra, musolmanor de musolman, nomazi benomazi, cúdkor, gúskor, alok ói zagói, forok ói zagói. Etór maze hísab kitab zettót goribo, Allah bole option dibo de, honikka sufaris gori, taile gori fariba. Etór maze diyam jinis, Allar dorbarot zai sufaris goribo. Hoón ze? الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Ruza, mondu ki aiyé? Ruza. Ruza de, Kurane bole zaiyóre de Rabbul Alamin, يقول الصيام, ruza de إني منعته الطعام والشهوات بالنار. Allah, ibáre añí dase hána háito no di, bibir loi milto no di. Allah, ibáttu kessú oforad táile maf gorí diba na. Añí ruza sufaris gorí, yar bade ويقول القرآن. Kurane zai Allar hañsé, Allah, رب منعت النوم بالليل. Ó Allah, cítkale rator manúic beggún gúm giyé. Háfez Yasin zator hotá no zaitte hoó zano né? Neçe de raitor 12ta baze, 1ta baze uçí, ozu banai dui rakát tahajjudor nomaz fori, hombolor matá di raite raitbór fonná foijjíl de. Ó háfeze Kuran ól, iín honódin bekar no zaibo, bekar no zaibo. Añára fozoror nomaz foitté uçí no faridde. Háfez fore zana tai zaiba. Neçe bade 12ta baze, uçí bade 3ta baze, subhanallah. Ze fuain illa ratiya uçí, adá raitta Kuranor mehénnot goribo, Kuran Allar hañse suwal goribo, يكون القرآن. Kuran bole de, رب إني منعت النوم بالليل. Ó Allah, raite gúm zaito no di, añí Kuranor uore mehénnot goráiyi de, Kuranor uore hoctó goráiyi, Allah, añí Kuranor suwal gorí. Háfez Yasin zorottú zodi bul tuti táile, guná tuná táile Allah maf gorí diba. Allar nobi formaidde, فيشفعان. Kuranor de ruza zottót mane suwal goribo, ruza de Kuranor suwal kobul gori, zeto boro oporad táibo to, Allah inore وبدلناهم سيئاتهم حسنات. Kurane zeto suwal goribo, ruza zeto suwal goribo, inore Rabbul Alamin suwabor bodoli jonnotor meheman banaibo. Ei hísabe Kuranor ekka ekka dam raikké, beci dam raikké. Eilla sáheb zahanat fuain diyó de, attú asé ekka gori. Fuain zahanat diyó de. Fuain no baçai, tuáñra no. Ma baf, ma baf, ma baf. Fuain zahanat mazé zor goráibolla diyó de, táile at tuli de. Macállah, ekzon, duizon, tinzon, sairzon, fañszon, macállah, alhamdulillah. Kuran banaibo, hefazot goribo, incállah taala. E ze fua bafor muúntu tiyai jonaza foraibo, baf uta zeto boro gunagar óibo, Allah maf gori dibo, alhamdulillah. Allah añára beggúnore e Kuranor kodor goribolla, hefzahana yián alhamdulillah beci deri no. Aijja dun fona dekilam de, bout hefzahana zai, fora thík nai. Hefzahana sola fora thík nai. Alhamdulillah, fuain beci baadob. Adob wala fuain. Cúde hefzo gorer de no, ahlakor torbiyot banar. Háfez sáheb, alhamdulillah. Te añára beggúne zodi ei muhabbot gorí de óile, tiya foicá diya no foribo, tiyar malik hon na? Allah, rizukor malik hon? Onora beggún zodi modot gorór de óile, dil dór de óile, incállahu taala bosór 10 zon óibo, agami bosór 20 zon bair óibo. Allah beggúnore dase Kuranor muhabbot goríbolla toufik dan gorouk, faijjón incállah. Tará ekkán gorí maiyafuaindor beci suza táibo, noóile beha táibo, noóile ki táibo? Allah Rabbul Alamine formar, فالصالحات قانتات. Nekkaror bóle sairgán alamot, hoón ze? أربع من السعادة. Morotfuain nekkar de yián sairgán alamotor zoriya buzá za, hoón ze? Añára nekkar ne náki bodkar keéngori buziyum? Nambor 1 mazé Allar nobi formaidde, أربع من السعادة. Sairgán jinis táile nekkar de yián buzá za. Ek nombor mazé formaidde, المرأة الصالحة. Honíkkar kualot zodi uggúa nekkar maiyafua zodi nosibot dóijje de óile, tóile íba nekkar de yiánor alamot. Eén hoiyé no honiya, cúndor maiyafua zodi honíkka faiyé de óile, íba nekkar, eén hoiyé no náki? Nekkar óile íba nekkar de. Maiyafua nekkar óiye de óile, íba nekkar de yiánor foriso. Tuangor óile nekkaror foriso. Hándani óile nekkaror foriso. Eén hoiyé no hono? No hoó. Etolla añí nekkar bointe añár bibiwá nekkar ówa foribo. Ki ówa foribo ze? Hoó de bibi nekkar de yián, yiánor alamot ki? Íba keéngorí buziyum añí nekkar de yián? Náki marha maijja táke, marha hodin asé? Allah dahái der mar háingi. Allah Rabbul Alamine formadde, ó zogotor musolman ól, Allah Rabbul Alamine formadde, فالصالحات قانتات. Ó maiyafua nekkar, ze maiyafua cámir hotá mani sole. Hár hotá mani sole? Cámir hotá mani sole. Zeilla dorhar óibo, cámi mana goijjé de óile no zai táke. Íba hoóde ki? Hoilla mana bolo soya. Zamai bole Amir sáb, gór dui tala. Gór hó tala asé? Dui tala. Uoror talar mazé zamai bou táke, nisor talar mazé maiyafuar bafma táke, maiyafuar bafma táke, zamai bou hoçé táke? Uoror talat. Uoror talar mazé leftin asé, gusólhana asé. Bazar cáh zedin lagin beggín solir dinolla toiyar gorí di, en beggín redi gorí di, zu gorí di. Bibire bole, "Ó bibi, añí zetodin aiyí, etodin uoror talattún nizor thañt no lamis." Mana goijjé. Etonor mazé Amir sáb jomatot giyé. Jomatot zai bade, hotodin bade baf mori giyói, zamai jomatot táki giyói. Etonor mazé baf mara giyói, etonor mazé mor muhtaram buzurg dustó, maye, báiye, gaño dou futuli, tor baf mori giyói goi, mor bafor mon no sabi na, uottú kiyólla no lamor. Etonor mazé maiyafua bole, "Ó amma, babattún bare cámi boro, babar zodi mara muk sai de óile cámir hotá no mani, Allah Rabbul Alamin naraz óibo, lastottú jahannamot zai foribo. Etolla, ó amma, babare saito beci mone hoór, Allah mana goijjé." Allah hoiyé de, "فالصالحات قانتات." Ó maiyafua nekkar de, ze maiyafua Allar hotá mane, cámir hotá mane, cámir hotá mana mani, hár hotá mana? Allar hotá mana. Ó amma, babar mara muk añí nize zai sai no faijjum, uorot tuli dahá no buli hoi, mora babore uorot tuli saiye nizor lami no sa. Allar nobi formadde, "Íba nekkar, subhanallah." Mora bafor hotá mainné né náki cámir hotá mainné? Etolla maiyafua nekkar diya onor ek nombor alamot, hár hotá mana foribo? Hár hotá? Cámir hotá mana foribo. Cámiye tebelor loi Koksbazar zaito hoiyé, yá foribo né? Kiyá hoóde? Ítara kura suru gorí loiya foribo. Mana foribo né? Cámi hoóde, morotfuaindor ham nai né? Tui dui sair kelas foijjós to, céhera tera ei cúndor asé. Eçé bos tos asé de, ekká maiyafua lubi mikká. Ekká za, za, sóri za. Mana foribo né? لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Bekkín manibo thík asé, córiyotor muhálefot óile zamair hotá guli mara foribo. Cámir hotá mana fore thík asé, mogor Allah mana goijjé de yián zodi cámi goittó, Rosule mana goijjé de yián zodi cámi goittó, ó maiyafuaindor zat ól, etonor cámir hotá no mana foribo. Etonot hár hotá mana foribo? Hár hotá mana foribo? Allar hotá mana foribo. Allah dhoóñr né, nauzubillah, cámi dhoóñr? Hár dhoóñr? Allah dhoóñr, cámi zaga cámi. Allah formaiyé de cámir hotá manibi thík asé, zin Allah mainto hín manibi de. Cámir hotá no manibi, zin Allah no mainto hín. Keén asé? Etolla musolmanor jomaat, maiyafua nekkar diya onor ek nombor gun ki óibo né? Ó musolmanor jomaat, Abdullah عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Imandarore sobse faidamon jinis tokuwar baade. Tokuwa asé mane ikkattú kissú no laibo, iba sobse boro faidar jinis asé. Tokuwar boro boro faidar jinis nekkar maiyafua. Ki maiyafua asé? E hádisor maze Rosule nekkar maiyafuaindor sairgán gun boyan goijje. Hoón ze, ek nombor gun so, إن أمرها أطاعته. Ó maiyafuaindor jomaat ól, cami zetón ziyán hukum goijje, yián zodi fura gori faijje de óile, nekkaror hátarot uri faribi, uri faribi. Cami zetón ziyán hukum goijje, yián fura gore, iba ki maiyafua? Nekkar maiyafua. Fuare dud der. Cami hoó de kiyá, fua hañdile hañdó gó ma boináin ól, camir hédmotor maze labbaik hoi házir ówa foribo. Ki gora foribo? Fua hañder de no dekón niki? Hé? Lo. Iba nekkar óibo né bodkar óibo? Keén óibo? Ek nombor maze nekkaror hátarot uri de, cami zetón ziyán hukum gore, yián ek nombor mana foribo. Kemot ai beci beçar beçi aile duk far. Yián onora hoi faro né? Eçe sailla uggwá duk far dilla át tulo sai. Córme no tuler de asó, zodi na hoi fari. Keén asé? Añára uwá dua de huzur ekkena gori boro hotá hoiyo. Ite duk far diya. Ite ki far de? Kiyá? Iba zodi de 13 ser, añáre de 13 ser. Ar iba zodi berakot asé de óile, añáre fatta den de. Ete beci bák maiyafuain sóori. Keén asé? Morotfuain bekar. Morotfuain zodi lawyer asé, degree bekkún asé de óile tará sóori nai. Iba añárar wallahi, media lalur bos mikká ya. Sain uggwá diya fore diba, añár Dhakaitu, añáro sasi mikká. Sain uggwá diya fore diba, tuáñra zainto de. Nam odi leká fore diba, leki no zainto de. Ar zon leki diba, bout bosór sóori diba. Iballa sóori raikké, iballa sóori raikké de na. Musolmanor maiyafuaindore górottún bair gori diye de. Ki gori diye de? Eilla eçe asé né? Nai? Toi nai hoór de. Boro boro dustó, ó musolmanor jomaat, Allar nobi formaidde, إن أمرها أطاعته. Cami zetón ziyán hukum gore, yián ze maiyafua mani faribi. Allar nobi formaidde, nekkaror salamot ói faribi. Dui lombor maze formaidde, وإن نظر إليها سرته. Camir suge suge dhekka háile, sugore lal gori no sabi, muski hañci di, bilki mari, nizor camir gucca fani gori fare, iba yó nekkar, subhanallah. No buzo, yián no buzo. وإن نظر إليها سرته. Besara dini din bor meçi haçi aiccé de. Ki haçi? Búk en laiggé. Gorom maze aiccé. Aile bazi nammu kandat táke né, fuar táke? Nammu kandat táke de temot. Ó ma boinaindor jomaat ól, tuáñrattú keén gora foribo hoi faro né? Cami aibar age age gusol hánar maze gusol gori dui, muk tuk fresh gori dui, gar maze sen mari, makeup tin hát di, notun hór asé din findi, cami gorot goronor fuati fuati, muski uggwá hañci di zettót mare nas gori dahaiba. Cami dine din bor duk goijjé din táibo né fore gozai? Táibo né foraibo? E ze maiyafua nizor camir góror bútore éilla gorí nas bas gorí gorí dahá, ekkán nathok goré nizor camir loi, íba zibonot ar zonor bou no fakkaibo né? Kiyá góror maze cánti faile baáre cánti duwaibo né? Yá beci bák baáre cánti duwa, hoçé cánti no fa de? Góror cánti no fa de. Allah bibi ókkole hoó de, أزواجا لتسكنوا إليها. Ó maiyafuain ól, añí tuáñrare banai de morotfuaindottún, morotfuain tuáñrar zomaire cánti dibolla. Ki dibolla? Húde cántir atiya ekkán niki? Hotár mazé cánti diya foribó. Eilla izzotor mazé cánti diya foribó. Somman diyar mazé cánti diya foribó. Ibar monoré fec gorónor mazé cánti diya foribó. Cámir mezazoré buzí zana foribó. Keén hoó? Cámittú guccá uiththé dé, guccá iín keéngorí lamedde torika iín buzá foribó. Nobuzí ya, cámi guccá uiththé niki, ibá aró tezfata dhoillá zagói. Kiyór dhoillá? Tóile guccá baribó né, oin dóribo né, nibibó dé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, cámittú zodi guccá uiththé dé óile guccá no das. Etolla mor kamarát goli, tui foroco kúcbac bola gai, cámire tani ani zettór mazé bukot bazai loi, ibáre kis diba, guccá fani ói zagói. Subhanallah. En hoódde Rosule. وإن نظر إليها سرته. Cámir suge suge dhekkáile, maiyafuaine bútor dhoilla, fesa dhoilla sai no táke. Maiyafua ibá muski háñci di, cámir monoré fec gorí félaiye. Ibá nekkar, subhanallah. Eilla maiyafua sai de biya goijjó. Keén hoó ze, ya muski háñci de de medham ókkole. Ki ókkole? Medham ókkole dile lal hala bazi fore. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla nekkar óite sair lombor, tin lombor gun, cámi zodi hono ekkan song goijjé de, Allar kosom no za foribó. No za foribó keén ze, zaiyum de. En hoi gilói, ibá nekkar óibo né bodkar óibo? Bodkar óibo. Sair lombor mazé, cámi zodi nai de óile, kol gorí, sóri gorí di taré gorom no anis. Ya hodún asé né? Keén asé? Zamaiye hodún asé de, en doiyus mara há de, hoó de, attú futuni mar, hoó de bondú aiccé de bóle, ki aiccé de? E ken gorédde zamaiye, e ken sura no ane na, mehmandari gorédde hone? No buzí na. Mehmandari gorédde bouwor bondúre zamaiye. Ibá bondú boiyóre rocor rocor hotá hoór zamaiye. Hoó de gari aigói, thonor holi aigói, thonor fotolla di beçaiye besarare. Tíai to no dor dor dor. Kiyá? Ibá monor hotá hoi no faredde. Ebbar hoó de fanli aigói, miuzum di. Ki di bóle? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisimor maincólla bóle jonnot háram. Ho kisimolla? Hobo azi nai, gal gori de bosor de. Ek nombor mazé mudminul khamar, nicakur, gazakur, babakur, tabletkur, zune duri touba sára mori giyé, taralla jonnot háram, subhanallah. Dui nombor mazé wal aq, ma bafor naformani gore de taralla. Tin nombor mazé wad dayyus, allazi yuqirru fi ahlil khubus. Ó cámilla jonnot háram, ze cámi nizor bouwor bondure mehmandari gore. Dayyus hoó de, zarar bibi ain, zi ain, ma ain, boin ain, buijjó né de? Openly solafira gorí fare, zar loi mone hoó tar loi dhoska dhomoska goríbolla permission di raikké, nauzubillah. Keén hoó ze? Ó bazi, beinna fozoror mazé fua uwá gosái di. Besarare fua uwá gosái di, zargói di, 1 gónta anik aijjé. Azi ore azi na 4ta baze aiccé. Aiyóre, yá cúru goijjé mobailot. Yá hoçé? Baáre etón dine din bór de aze relation goijjé de, style zamaiye dun no siniwa, ibá duwa uggwá word cíkki. No goillé word hoggwá cíkki de, hoó de relation gorí de bóle. Ki gorí de? Aiccé mottor SMS diya cúru goijjé. Górot tuáñr cúru ne, bát tat diyó ne, keén deikkó ne. Ín zamaiye gom hotá hoór bóli tháre. Lati cúri se bari ma mukót de bari no di. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla ze manúic nizor ziyóre, nizor bouwore, nizor boinore, nizor maare, begana murot fuaindólla openly solafira goríbolla, matibolla, ítaralloi hotá hoibolla, boibolla permission di raikké, bordac gorí táibar bari cuoror moto, tar nam dayyus, ítalla jonnot háram. Ítalla ki ze? Jonnot háram. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Maiyafua jonnot zaile beci ham gora no fore. Ó maiyafua dor jomaat ol, Allar nobi formadde fañs wokto nomaz foribi, Romzan Corifor ruza rakíbi, وأحصنت فرجها, illa de asé forda goribi. Ki gora foribo? Corom zaga hefazot goribi, forda goribi. Sair lombor mazé وأطاعت بعلها, nizor camir hotá mani solibi. فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. Allar nobi formadde, maiyafua dor jomaat ol, camir hotá manibi, Allah Rabbul Alamin, fañs wokto nomaz forili, ruza rakíli, forda gorili, camir hotá manili, Allah bole jonnot asman kúli di, Allah bole hoibo de, maiyafua, duniyar mazé nomaz foijjó de tollai, ruza raikká de tollai, forda goijjó de tollai, camir hotá mainnó de tollai, jonnot ziyán bái mone hoó yián bái, jonnot zai faribi, zai faribi. Ere ham beci diye no, no? Maiyafua ham beci diye, ítara ham tuwai tuwai no de. Allah suza babe jonnot zaibolla matro sairgán ham diye, ítara yián no, yián hodin sóori hodin tuwai. Ki hodin tuwai? Maiyafua sairgán harone górottu bairi fare de. Ín musolmanor maiyafuaindóre waz de. Zara musolmanottún neri giyói, ítaralla hono waz nai. Allah formadde, وقرن في بيوتكن. Ó maiyafuaindór jomaat ol, ek nombor mazé górot táka yián, góror bútore forda. Maiyafuaindór uore forda dui kisim, hó kisim de? Añí yián hoi céc gorí diyum, onora ek nombor waz yián gorá. Forda hó kisim? Ek nombor forda górot tákon. Ek nombor forda hoçé tákon? Ek nombor, ibá añára táikke de, kúci, waz óiye to, waz ekkán ottu no fúne, dasi buli ibá to ehón. Bála, ibá to añí buzurg dosto, tóile de ekkán de. Fordar hó kisim? Ekká só. Dui kisim. Ek nombor forda, góror bútoror forda. Hoto uzu góror bútore burha diba, boite de na. Góror bútoror forda mani burha di boi tákon no. Góror mazé moto bái ai no faron, halato bái ai no faron, zorato bái ai no faron, dula bái háni góror mazé gorí no faron. Yián óilde góror bútoror forda. Góror bútoror forda mani buijjó né? Ze góror mazé háni táke dula bái zai no faron, ze góror mazé sato bái zorurot táke zorato bái zai no faron. Góror bútoror forda mani, ó musolmanor maiyafuain, góror mazé tábi tábi, hono begona morot zan tor góre ai no fare. Yián óilde góror bútoror kisim forda, góror bútore burha di boi táka no foribo. Dui nombor forda óilde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Hono ekkán zorurot górottu bair ówa fore de óile, Allaye keéngorí bair óibo de yián dahái de de. Ó musolmanor maiyafuain, górottu zodi bair ówa fore de óile, aiyami jahalotor maiyafuain de dóilla landa gorí bair no óibi. Aiyami jahalotor maiyafuain bair óito de, Ingli ekkán golat tulot kedi diya, eçé go silaiya no, eçé go ki no, selaiya no, eçé attó de, eçé attó fela dito, e dui dhak sila, eilla gori ki óito, bair óito, uru langari. Allah formadde, musolmanor maiyafuain, górottu neli faribi, thík asé, mogor nelibar somot keéngori nelibi? Allah nobi alaihissalamre Kuranor mazé zanai der, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك, one onor bibi ókkolore hoi do, وبناتك, one zíya ókkolore hoi do. Yar bade formadde, musolmanor maa boinain, añár maiyare, onor maiyare, añár maare, onor maare, añár boinore, onor boinore, zedún kolma foijjé de musolmanor maa boin asé, uggwá beggúnore Allah do nobi, ونساء المؤمنين, mumin zedún maiyafuain asé, maiyafuain ókkolore hoi do, يدنين عليهن من جلابيبهن. Górottu zodi nela fore de óile, matá óite théng foijjonto gúriyóre bair ówa foribo. Ki foijjonto ze? Matá óite théng foijjonto ki gorá foribó? Matá óite théng ódde ator mazé mehedi diyé de dahá zai faribó né? Kiyá asé? Ator mazé añthi uggúa dile de boin, gar mazé buraiyó dile thík asé, nekab bandile thík asé, ator mazé añthi uggúa diyé de dahá zai fare. Yá bura ódun gar de dura. Eska, ibá dahá di diya, ki di de? Óine? Ibá ahói de óne misá hoó na? Model bóle. Ibá ki? Fattora uzu goré de na, tor mon zakka banai de na fordare. Zendilla mone hoó illa sólono nam fordare. Forda zodi gorá foré de óile furussaf goró. يدنين عليهن من جلابيبهن. Eilla addainna forda goré de óinor somporke Allar nobi formaidde, "ونساء كاسيات." Rosule formaidde, hodún maiyafuain bóle hoóre finde né lengdaiyó, hoóre finde ki óiye? Lengdaiyó. Rosule formaidde, óne hoóre, muhaddise keram formaidde, bura gat dili, oddók findili, oddók no findili, córiyote zeddur goitté eddur no gorí, tottú mone eddur dur goríli, bargan argan uddá rakíli, tui hoór findi lengda jahannami maiyafua. Nauzubillah min zalik. Rosule direct ki hoór de maiyafuain? Jahannami hoór de, honnúr? Zune oddók goijjé, oddók no goijjé. Maiyafua gorottú neeli faribi, thík asé. Matá óite théng foijjonto gúri bair ówa foribó. Ó musolman maiyafua, tui burha gat dile thík asé, tor cehara ken kúla rakíle, cehara bandile thík asé, at kobzi ken dahá dile asé. Kiyá asé? Etolla ator mozadi, théngor mozadi, nekab fori zodi neelot dóre hono osubida nai, tolla neelile guná no óibo. Neelile guná óibo né? Eilla zodi no gorí, كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ó musolman maiyafuain, gorottú neeli bosó zodi, matá de théng de bútore kissú dahá za de óile, tui hoór findé din hoór findá no táibo. Allar nobi formaidde, hoór findi lengda maiyafua ibá jahannamot zaibo, subhanallah. Ek kisim, dui lombor mazé maiyafuain hoór findi lengda, ze maiyafua hoór findé din fatal, matár rumal ekkán diye mogor sul dahá zar, ator kec dahá zar, samra dahá zar, eilla mucuri mara zodi fatal fatal hoór findi, beggún morot ókkol muntu aiccé de óile, maiyafua ibá hoór findi lengda. Tin lombor mazé maiyafua hoór findi lengda, ze maiyafua hoór finde thík asé, thík gorí diya, maiyafua ibár sina hoddúr usol, maiyafua ibár keilor faza hoddúr bari, duwa hottó diyan cíngori mare, eilla zarga za, ziyanor gayan part to part dahá za de óile, Allar nobi formaidde, maiyafuain, tui hoór findi lengda, nauzubillah, مميلات مائلات. Hoór findi bade rastar matá matá duanot boi táke. Eilla asé né nai? Morotfuaindor fuañti Saudi hade hodún maiyafuain asé. Ibá faijja tiyar babi, ki tiyar babi? Tui keén bodda óili de bazi, tor bou loi faijjar morotfuain zodún asé bekkún dase moza marer. Tor dhoilla morotfuain no tákon nan bout bála. Gairot ín eçe goríc na. Eçe gairot nai. Óde ibá bekkúnor babi. Kiyór babi bóle? Tui honó moi mano na. Nauzubillah min zalik. Hóraf hotá. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, hoór finde de thík asé, hoór finde dhok dahaibolla. Morotfuaindóre ki dahaibolla? Dhok dahaibolla. Ibá yó jahannami, رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Matár mazé zura di añçu zuri lagai, añçu mazé zubbur zubbur lore. Allar nobi formaidde, ibá jahannami, لا يدخلن الجنة. Ó maiyafuain, jonatón, óttu foijjonto alhamdulillah goró de maiyafuain, Allar nobi hoilé jahannami hoiyé, ebar añára de لا يدخلن الجنة. Ítara jonnotot no zaibo, foila jahannami hoiyé. Yar baade jonnot no zaibo, yar baade ki ar hoibo na, ولا يجدن ريحها. Ó musolmanor maa boinain, gorottún eri bosé zodi oddok gori nerile, oddok no gorile, tottú mone hoó de forda gori nerile, Allar nobi jahannami ekkán thaigel diya. Dui lombor mazé jonnot no zaibo de yián or hotá hoiyé. Tin lombor mazé jonnot no zaibo, no zaibo. Ze jonnotor gán bóle 500 bosór durottu tái jonnotor kúcbu fa, eilla jonnotor kúcbu de no zaibo. Nauzubillah. Tóile etolla, ó maa boinain, jonnot zodi zaito mone, ek lombor mazé gorottún eri faribi, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite theng foijjonto en uggwá burha gá diya foribo, ze burha gá dile torika saito mone no, ولا يبدين زينتهن. Yá burha gá dile burir uddá saito mone no. Yá burha neille dun gá dile saito mone hoó de ne no hoó de? Ke hoó? Ó bazi, morot uggwá zadde, zadar maiya uggwá burha uggwá gá diye de, en style ba, en ful tulle de, en ta jidi te de asé, 18 bosór ze maiya, fise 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 zar. Zaite zaite hoddúr giyé sade biri dórar, cúmoi dahá zar diba 70 bosór ze buri. Ho bosór ze? Ibare dur besarar gurai di kiye? Burhaye, kiye? Eilla burha gá dile forda óibo ne beforda óibo de? Burha gá diya foredde saito mone hoibolla ne no hoibolla? Añí uggwá burha toi de háram óile no fai. Fusale de añí de ful fusara, burha asé ne? Hoó de huzur, ín one hoçé asó, ín one zurot óibo de. Añí bóle zurot óibo de burha. Toi keén goittám? Online ottu mago, online ottu di di burha. Íba sai de uno dóilla cúndor de no. 2-3,000 taka fori giyé, un daze fol fori dóilla. Hotá buijjó né? Etolla córiyotor burha gá do, maare fino, córiyotor burha boinore fino, córiyotor burha boure fino, córiyotor burha ziyore fino. Ar noóile bazi ókkol, e hádis ibá saiyóre, añárar maa boinain ki jahannamot zaibo, náki jonnotot zaibo? Allah añárar maa boinaindóre, añárar ziyandóre, añárar boinaindóre sóthik buza, sóhi buza buzi, sóthik forda gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.